dondo musacha oyo mumwana boda boda manyete aba sacha ba boda boda osaba ngona bakora boda boda ngokora bale gasi nene sana yes yobo sombi barabungo sowa bali nonya siga alitali gosoa bono omusacha oyo okora boda boda akaimuki omusubati munyakieni sana kamwe mukinere mwanya customer customer nere mwanya bantu akamothi chialero chiro chikaratiga chiro narurisa taka tiango konye kia baba narurisa taka akiri no nako konye kia baba amaisa atongire kuligereria omoyo gatungu gwanja na gwanjire kia baba na gwanjire muzwati loko matebi mbia mono litangani asoko nesta taka elia kabere mbia mono asoko nganja lakini ndende elia gatatu nje nimbwate musacha mbwato musacha teko nyarekana musacha olia tachi gwanja akagendera como bwate aseke gatambe nonyene kerengaki umusubati oya mukanitie lakini musubati olende sengencho oya moete sataka akarata ko muchenji kobe customer akarono muntu muya akagandira koba okomoira from point A to point B mwakirandusi asegete ngira asegete mwana boda boda yakaranga ya musubati oyo nonyo kaniri kagendete konte bimokobe it means nga enenjere libakora kano chagwanja akagendera sana komusesia oiko musubati oyo yakarosa muswati yakabeteli yakatayo musacho mute yaya mungwana aregana mukandi tariko igwa ngakitokora musacha gatebone gentokora inumirana ngiche ngocha rende tingu mukani okora mungwana boda boda na maito musacha po muswati oyo bono limo musacha oli boda boda komote yende madam ntokora asibe echae bono maragoba imanya gukoira koranga kambe gakoreki karolire musubati komante yaina shida bakoenda kubakonya gusibe cha area musacho lia gataka kumuikange mono elie tali ya kawaida obuye osobobe enjere lia tete kumuikange mono elie tali ya kawaida musacho lia omanyeno mukungu agacha akaoroka kurumani embero mungwano ya minyogete ngwetu aminyogeta asogete embero anda ageta chikoni agasoa machi okuruga ari kirigoro amacha alitanya igwetia akasoka sasa okereta kaenda gachirani litoka mbia kaenda kabisa musacha no musubati bagatigara bagoseka atatondeka mangana atu akole anyway tiampo anegento kamo aye Yakubu yes obwanchani negento kere very funny obwanchani negento kere very funny be careful how you handle it yeah kabe maisona kiuko handle obwanchani onjo negento kere very funny Jackson Mandago mugabana bweka former governor ya Wasingishu bono mo senator yeah kento kera kwanete gore ya siasa kikukwano everywhere no usiweke siasa kwa roho usiweke siasa kwa roho bwana Nenjenta kitego advice y'abantu sense ye ikirire binte binge biabeire bigokwanwa nkobora semese amagana mayenko rore migano tokonyora abantu nchira bagwita abandi bakonyuchi sumu abandi bakongenta abantu ninasema pia asense ye ikire bono iga be careful asogobe ko bwanja to rara be ko bwanja nya sen koromono ase ya ikire nse ya bono iga it is a bitter truth abunekene never your wife truth weka 90 komie jikale gachera ora weka 100 especially if you are not married actually the abono ngebe clear if you are not in marriage if you are not in marriage to rabo muango kora weko bwanchani wo musubati oyo wanjire gosubu musaje oyo wanjire aze ngoro it is appointment yeje go gwate ke ngoro my friend ambulance zogoli yegoire my friend hegitari woli nonye disappointments are there look at what is happening in the society unless my friend kwa very sure that this is your person mwachakire komenyamo you've committed yourselves
but before that iko wanjani bwana elsewhere igasie kongu sana igenkorea kama nyinga ngora ando nyogotete komanya bia wol no Charles nyaguoko moteri ogotera kwa kirubo achiete ngumbu enjera nyaguoka amasometie gatumike nibo ya yonsi gagoike univa gagoika litukolia graduation agateu kirubo chire no mungao akumetisa ageteze agajugo toka nyagitari kagete kwikirabo yenkole bamwa manyinga ngora igeta bwa ati muchano de bwensi